Eren, neye bakıyorsun anneciğim? Kepçe. Nerede? Aa, orada mı kepçe? Bekleyelim mi? Gelir mi? Geliyor galiba. Mehmet Eren kepçeye bakıyormuş. Kepçeleri çok seviyor. Gelmedi aşkım. Gel şuradan bakalım beraber. Gel elini ver. Elini ver anneciğim. Ama bisikletin dursun içeride. Gel elimi tut anneciğim. Gel. Bekle, yanından ayrılma. Nerede anneciğim kepçe? Aa, Mehmet Eren kepçeye bakıyor burada. Ne yapıyor kepçe anneciğim orada? Geliyor mu? Kepçe gelmiyor anneciğim. Duruyor orada. Gel, çekil geliyor. Mehmet elini ver. Elini ver, geliyor. Yavaş yavaş geliyor kepçe. Biz şimdi Mehmet'le kepçeye bakacağız. Bekliyoruz kepçenin gelmesini. Heh. Ne yaptı kepçe anneciğim? Yolları mı açtı? Ne yapmış kepçe annem? Efendim? Heh. Nereye anneciğim? Ha, buradan gelecekmiş, buradan gidecekmiş. Geliyor, yanıma gelir misin? Gel. Annem gel yanıma. Gel, biz şimdi kepçeye bakacağız Mehmet'le beraber. Evet, kocaman kepçe anneciğim. Sen çok seviyorsun kepçeleri değil mi? Mehmet kepçeye bakıyor. Gitti kepçe. Mehmet gitti mi anneciğim kepçe? Kepçe gidiyor mu anneciğim? Durdu, evet. Mehmet'in kepçesi durdu. Durdu mu kepçe? Tamam, gitme, gel. Buradan bak. Ne yaptı kepçe anneciğim? Yok, içeri girelim. Bak kepçe gitti çünkü artık içeri girebiliriz. Aç kapıyı bize. Aç diyorsun. Kepçe bu tarafta mı? Gitti değil mi anneciğim? Ne tarafa gitti? Ne tarafa gitti? Evet, burayı kepçe yaptı. Biz şimdi kepçenin yaptığı yerlere bakmaya geldik Mehmet'le. Ne oldu? Toprağı kazmış mı? Oy. Oy. Ne yapıyor kepçe? Heh. Kepçe yapmış onların hepsini. Evet, elini ver bana. Kenara geçmemiz gerekiyor. Geç. Aferin oğluma. Gel. Efendim. Evet. Nereye gideceksin? Aşağı gitmeyelim anneciğim. Çok uzak. Hayır. Çok az o zaman. Çok az. Çok az. Gel. Ay. Çok az, tamam mı? Yeter mi bu kadar? Ne yok? 2 mi? Seni küçük adam seni. Anneciğim çok aşağı gitmeyelim. Mehmet bu yürüyüşleri çok seviyor. Biz bazen akşamları yapıyoruz onunla ve hiç kucak istemiyor. Hep yürümek istiyor. Geri dönerken de yürüyor ama bazen çok uzağa gidiyoruz. Mehmet bugün hiç benim uzağa yürüyesim yok. Hayır. Yukarı. Buradan dönelim. Anneanne bekliyor. Hadi anneciğim. Başka gün yürürüz, tamam mı? Mehmet. Ormana doğru gidiyorsun şu anda. Mehmet. Anneciğim başka akşam yürürüz. Böyle dönelim hadi. Ama anne dönüyor. Bak kepçeye baktık. Biraz yürüyüş yaptık. Geri dönme vakti geldi. Hayır anneciğim, bak gitmeyelim. Başka zaman gezeriz, tamam mı? Yine geliriz anneciğim. Hadi. Hadi şimdi yukarı.
Sesi duyuyor musun? Bu ne? Ah! Bunlar ne sesi anneciğim? Ne? Efendim? Kuş sesi. Aa, köpek sesi var. Hadi geri dönelim, gel. Gel. Kaçalım mı? Kaç diyor bana ya. Mehmet kaç. Mehmet kaç. Araba gelirse dikkat et, kenara çekileceğiz. Mehmet kaç. Anneciğim dön bana, dön. Ne oldu, anlat anlat. Hemen mi? Hemen yok şimdi. Yukarıdan gelir ama dikkat et. Mehmet. Mehmet. Ne oldu anneciğim? Eyvah. Eyvah. Yakaladım. Bana bak. Aşkım neden? Ne oldu? Yoruldum. Yorulduğunu söylüyor. Bayır yukarı koştu çünkü.